Karena surat saya, gantangan saya dari Pak Lukman. Ya, saya tahu Bapak kami disortir. Jadi untuk pas kami hanya menjalankan perintah dari KPU bahwa untuk surat suara akan didistribusikan 2% per TPS. Tadi sudah kami antar 2% di kamar. Ya enggak dong, jangan aneh-aneh KPU-nya. Ini ada data ini harus saudara siapkan. Iya. Ini berbahaya diekspos secara nasional nanti, nggak boleh berpihak nggak benar begitu. Ya. Negara ini negara demokrasi. Ya, Pak. Jangan menyunat hak orang. Kami tidak menyunat. Kalau sekelas saya jadi mainkan begini, bagaimana yang lain-lain itu? Iya. Ya, Iya. saya tuntut nanti jangan main KPU, jangan berbuat curang begini. Ya, Ini bukan kesalahan lapas, KPU yang nggak benar ini kalau model begini. sudah di jalan, Rekam Pak. semua media itu. Surat suara sudah di jalan, Pak. Salah saudara, kenapa baru jalan? Batas milih jam 1. Ini KPU Lampung nggak bener ini. Batas jam 1 daftar. Ya bukan Anda membatasi itu kan orang yang terlambat, bukan berarti kita nggak punya kertas suara seperti ini. Ya, makanya dikoordinir daftar dulu baru nanti kita menunggu surat suara, Pak. Nggak perlu, ini sudah ada surat undang, ini mesti sudah siapkan suratnya. Iya, benar. Informasikan KPU Lampung nggak beres ini. Sampai saya nggak nyoblos, Iya. saya gugat habis saudara. Iya. Jangan main-main itu. Iya, Pak. Jangan dianggap orang karena masuk di lembaga begini dianggap tolol, bahlul ya. Nggak baik itu. Jangan nanti disalahkan lapas. Lapas tidak punya kesalahan. KPU yang salah itu. Jelas itu. Saya nggak ada mental takut saya di sini. Boleh saya dituntut tinggi, tapi jangan mainkan hak saya. Saya takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hidup di dunia ini hanya sebentar. Kata Rasulullah, berkisar 60-70 tahun kita hidup di dunia. Saya kecewa kepada KPU Lampung itu. Saya minta Bawaslu memperhatikan ini. Betul, kita ini terdaftar, sudah tadi malam dipanggil memilih. Ini baru jam 10, masa kertas suara nggak ada. Pak, Dan ini tidak semua orang memilih di sini. Aturan kita kan ada. Kalau mereka di sini masuk dalam DPT, maka 2,5% dari DPT. Tapi masuk dalam DPTB, maka yang DPTB diambil dari. Oh, saudara sebagai Bawaslu sudah memihak ya? Bukan memilih. Nggak benar, saudara. Betul. Seluruh Indonesia ini berhak memilih. Saya nggak takut. Tolong ini segera. Jam berapa nih? Catat Zainuddin Hasan. Bawaslu juga nggak tegas ini. Saya tunggu jam berapa saya memilih, coba. Jangan saya ulangi. Ketentuannya setiap yang sudah mendaftar di daftar hadir itu bisa Alasan saudara bukan itu yang saya minta. Jam berapa saya bisa memilih ada kertas suara? bisa memilih ketika sudah mendaftar, bisa memilih jam berapapun, Pak. Jam berapa kertas saudara nggak aktifnya? Saya tanya kertasnya kapan ada datang? 5,5 jam lagi paling Saya tunggu, lambat. nggak perlu saya jawab saudara. Pak, ada kekecewaan Bapak tadi. Sangat-sangat kecewa saya. Seperti apa sih Pak? Ya, kita sudah semua punya undangan. Bagaimana yang tidak punya undangan yang bisa dengan surat keterangan suket? Bagaimana yang bisa memilih dengan KTP? Yang punya resmi saja tidak bisa memilih karena tidak ada kertas suara di sini. Coba. Penghuni lapas ini lebih kurang hanya 1.000 orang. 1.100. Kalau sampai surat suara itu tidak ada, terlalu saudara sekalian. Sangat-sangat kecewa. Seperti apa Pak? Dan ini bukan kesalahan lapas, itu yang perlu digarisbawahi. KPU yang tidak benar ini. Ya, 400 pada isi sementara jumlah narapidana